tampak de urang alah takadi ka badan diri maon jiko dietong buruak disabu pasangan laki di ate kudu bare joringan dan hello juma hari ke hari maoi dan den tangguangkan jika den sabui kayonyo urang papinggan ame bacawan perang bacawan nyopera bagas suata baba kero galang badin yang kacota rali gading tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah jombang gadang dan bakat cimpu rasa yang banang lah deang badan denai sabantu coba bekusui musim pabilo kasalasanyo banang salasai harilah sanjo lubu adikaru urang panjaro sabui kayonyo urang papinggan ameh bacawan perang bacawan nyopera bagas suata baba kero galang badin yang kacota rali gading tarali nyogadi kok diraih kadiri ambo badanan sadang dilawi basah coba gadang dan bakat cimpu
kusu musim pabilo kasalasanyo banang salasan harilah sanjo lubu adikaru urang panjalo denai sapantu pape kusu musim pabilo kasalasanyo abanang salasay harilah sanjo lubuk adikaru urang panjaro.